Incwadi ekuthiwa yiLevitikus, isahluko se-15. Wathetha uYehova kuMoses nakuAron, esithi, Thethani koonyana bakaSirayeli, nithi kubo, Indoda ngendoda, xa ithe yanobhobhozo oluphuma enyameni yayo, iyinqambi ngobhobhozo lwayo olo. Boba bobu ubunqambi bayo ekubhobhozeni kwayo, nokuba inyama yayo iyachiza ukubhobhoza kwayo, nokuba inyama iyakuvingca ukubhobhoza kwayo, bubunqambi bayo obo. Sonke isilili alala kuso lowo ubhobhozayo soba yinqambi, nempahla yonke ahlala kuyo yoba yinqambi. Indoda esukuba isichukumisa isilili salowo, yozihlamba iingubo zayo, ihlambe emanzini, ibe yinqambi ihlwise. Lowo uhlala phezu kwempahla abehleli kuyo obhobhozayo, wozihlamba iingubo zakhe, ahlambe emanzini, abe yinqambi ahlwise. Lowo uwuchukumisayo umzimba wobhobhozayo, wozihlamba iingubo zakhe, ahlambe emanzini, abe yinqambi ahlwise. Xa athe obhobhozayo wamtshicela olukileyo, wozihlamba iingubo zakhe, ahlambe emanzini, abe yinqambi ahlwise. Zonke iinqwelo asukuba ekhwela kuzo obhobhozayo zoba ziinqambi. Bonke abo bachukumisa nantoni ibiphantsi kwakhe boba ziinqambi, bahlwise. Lowo uyithwalayo wozihlamba iingubo zakhe, ahlambe emanzini, abe yinqambi ahlwise. Bonke abasukuba bemchukumisa obhobhozayo bangazigaleli amanzi izandla zabo, bozihlamba iingubo zabo, bahlambe emanzini, babe ziinqambi bahlwise. Impahla yomdongwe abeyichukumisile obhobhozayo yoqhekezwa, yonke impahla yomthi yoxukuxwa ngamanzi. Xa athe wahlambuluka obhobhozayo ekubhobhozeni kwakhe, wozibalela imihla esixhenxe yokuhlanjululwa kwakhe, azihlambe iingubo zakhe, awuhlambe umzimba wakhe emanzini aphilileyo, wohlambuluka ke. Ngomhla wesibhozo wozithabathela amahobe amabini, nokuba ngamagobo amabini evukuthu, eze phambi koYehova emnyango wentente yokuhlangana, awanike umbingeleli, awanikele umbingeleli elinye libe lidini lesono, elinye libe lidini elinyukayo, umbingeleli amcamagushele phambi koYehova ngenxa yokubhobhoza kwakhe. Indoda xa ithe yancola, yowuhlamba wonke umzimba wayo emanzini, ibe yinqambi ihlwise. Neengubo zonke nezikhumba zonke ezinoncolo zohlanjwa ngamanzi, zibe ziinqambi zihlwise. Ke umfazi ethe indoda yamlala, bohlamba ngamanzi, babe ziinqambi bahlwise bobabini. Umfazi xa athe wampompoza kwaba ligazi ukumpompoza kwakhe enyameni yakhe, woba sekungcoleni kwakhe imihla esixhenxe. Bonke abo bamchukumisayo boba ziinqambi bahlwise. Yonke into asukuba elala phezu kwayo ekungcoleni kwakhe yoba yinqambi, nento yonke asukuba ehlala phezu kwayo yoba yinqambi. Bonke abo bachukumisa isilili sakhe bozihlamba iingubo zabo, bahlambe emanzini, babe ziinqambi bahlwise. Bonke abo bachukumisa nantoni yempahla ahleli phezu kwayo, bozihlamba iingubo zabo, bahlambe emanzini, babe ziinqambi bahlwise. Nokuba lisesililini nokuba lisempahleni ahlala kuyo, ekulichukumiseni kwabo boba ziinqambi bahlwise. Ukuba indoda ithe yalala naye, kwafikelela kuyo ukungcola kwakhe, yoba yinqambi imihla esixhenxe, nesilili sonke elele kuso soba yinqambi. Umfazi xa athe wampompoza ukumpompoza kwegazi lakhe imihla emininzi, ingelilo ixesha lokungcola kwakhe, naxa lithe lampompoza ngaphezu kwelokungcola kwakhe, yonke imihla yokumpompoza kobunqambi bakhe yoba njengemihla yokungcola kwakhe, abe yinqambi yena. Zonke izilili athe walala kuzo, yonke imihla yokumpompoza kwakhe, zoba njengesilili sokungcola kwakhe kuye. Zonke iimpahla athe wahlala kuzo, zoba ziinqambi njengobunqambi bokungcola kwakhe. Bonke abo bazichukumisayo ezo nto boba ziinqambi, bazihlambe iingubo zabo, bahlambe emanzini, babe ziinqambi bahlwise. Ukuba uthe wahlambuluka ekumpompozeni kwakhe, wozibalela imihla esixhenxe, emveni koko ahlambuluke ke. Ngomhla wesibhozo azithabathele amahobe amabini, nokuba ngamagobo amabini evukuthu, awazise kumbingeleli emnyango wentente yokuhlangana. Awanikele umbingeleli elinye libe lidini lesono, elinye libe lidini elinyukayo. Umbingeleli womcamagushela phambi koYehova ngenxa yokumpompoza kobunqambi bakhe. Nize nibakhwelelise ke oonyana bakaSirayeli ebunqambini babo, bangafeli ebunqambini babo, ngokuwenza inqambi umnquba wam ophakathi kwabo. Nguwo lowo umyalelo walowo ubhobhozayo nowoncolayo waba yinqambi ngaloo nto, nalowo unomzi wokungcola kwakhe, nowalowo umpompoza ukumpompoza kwakhe, nokuba yindoda, nokuba ngumfazi, nokuba yindoda elele nomfazi oyinqambi. Amen. Incwadi ekuthiwa yiLevitikus. Wathetha uYehova kuMoses emveni kokufa koonyana ababini baka-Aroni, ekusondeleni kwabo phambi koYehova, baza bafa. Wathi uYehova kuMoses, Thetha kuAroni umkhuluwa wakho, angangeni ngamaxesha onke engcweleni ngaphaya komkhusane, phambi kwesihlalo sokucamagusha esiphezu kwetyeya, ukuze angafi, kuba ndiya kubonakala efini phezu kwesihlalo sokucamagusha. Wongena uAroni engcweleni enezi zinto, enenkunzi entsha elithole lenkomo, ibe lidini lesono, nenkunzi yemvu ibe lidini elinyukayo. Uya kwambatha ingubo engcwele yangaphantsi yelinen emhlophe, ibekho nebhulukhwe yelinen emhlophe emzimbeni wakhe, abhinqiswe ngombhinqo welinen emhlophe, ajikele unkontsho lwelinen emhlophe, ziingubo ezingcwele ezo. Bowuhlamba umzimba wakhe emanzini azinxibe ke. Wothabatha ebandleni loonyana bakaSirayeli iinkunzi zeebhokhwe ezixhonti zibe mbini, zibe lidini lesono, nenkunzi yemvu enye ibe lidini elinyukayo. Woyisondeza uAroni inkunzi entsha yenkomo yedini lesono elilelakhe, azicamagushele okwakhe nokwendlu yakhe. Wozithabatha iinkunzi zeebhokhwe zombini, azimise phambi koYehova emnyango wentente yokuhlangana, enze amaqashiso uAroni phezu kweenkunzi zeebhokhwe zombini, elinye iqashiso libe lelikaYehova, elinye iqashiso libe lelika-Azazele. Maze ayisondeze uAroni inkunzi yebhokhwe eliphume nayo iqashiso likaYehova, ayenze idini lesono. Ke yona inkunzi yebhokhwe eliphume nayo iqashiso lika-Azazele makayimise iphilile phambi koYehova, ayicamagushele, ayithumele ku-Azazele entlango. Makayisondeze uAroni inkunzi entsha yenkomo yedini lesono elilelakhe, azicamagushele okwakhe nokwendlu yakhe. Ayixhele inkunzi entsha yenkomo yedini lesono elilelakhe. Makathabathe ugcedevu luzele ngamahlahle omlilo esibingelelweni esisebusweni bukaYehova, azalise izandla zakhe ngesiqhumiso esimnandi esicolekileyo, asingenise ngaphaya komkhusane, asibeke isiqhumiso phezu komlilo phambi koYehova, ukuze ilifu lesiqhumiso lisisibekele isihlalo sokucamagusha esiphezu kwesingqino, ukuze angafi. Wocaphula egazini lenkunzi entsha yenkomo, alifefe ngomnwe wakhe esihlalweni sokucamagusha ngasempumalanga, nangaphambili kwesihlalo sokucamagusha, afefe ngenxalenye yegazi izihlandlo ezisixhenxe ngomnwe wakhe. Woyixhela inkunzi yebhokhwe yedini lesono eyabantu, alise igazi layo ngaphaya komkhusane, alenze igazi layo njengoko walenzayo igazi lenkunzi entsha yenkomo, alifefe esihlalweni sokucamagusha nangaphambili kwesihlalo sokucamagusha. Ayicamagushele ingcwele ngenxa yobunqambi boonyana bakaSirayeli, nangenxa yezikreqo zabo ngokubhekisele ezonweni zabo zonke, enjenjalo kwintente yokuhlangana ehleliyo nabo phakathi kobunqambi babo. Makungabikho mntu ententeni yokuhlangana ekungeneni kwakhe ukuya kucamagusha engcweleni kude kube sekuphumeni kwakhe. Makazicamagushele okwakhe nokwendlu yakhe, nokwesikhungu sonke samaSirayeli. Wophuma aye esibingelelweni esiphambi koYehova, asicamagushele, acaphule egazini lenkunzi entsha yenkomo nasegazini lenkunzi yebhokhwe, alidyobhe ajikelezise ezimpondweni zesibingelelo, asifefe ngenxalenye yegazi ngomnwe wakhe izihlandlo ezisixhenxe, asihlambulule asingcwalise ebunqambini boonyana bakaSirayeli, agqibe ukuyicamagushela ingcwele nentente yokuhlangana nesibingelelo. Woyisondeza inkunzi yebhokhwe ephilileyo, acinezele uAron ngezandla zakhe zozibini entloko yenkunzi yebhokhwe ephilileyo, abuvume phezu kwayo bonke ubugwenxa boonyana bakaSirayeli nezikreqo zabo zonke ngokubhekisele ezonweni zabo zonke, azibeke ke phezu kwentloko yenkunzi leyo yebhokhwe, ayithumele entlango ngendoda ezilungisele oko. Inkunzi leyo yebhokhwe yobuthwala ke phezu kwayo bonke ubugwenxa babo, iye ezweni eliqhiwukileyo, ayikhulule inkunzi yebhokhwe leyo entlango apho. UAron wongena ententeni yokuhlangana, azihlube iingubo zelinen emhlophe abezambethe ukungena kwakhe engcweleni, azishiye khona, awuhlambe umzimba wakhe ngamanzi endaweni engcwele, anxibe iingubo zakhe, aphume enze idini lakhe elinyukayo nedini elinyukayo labantu, azicamagushele okwakhe nokwabantu, aqhumisele ngenqatha ledini lesono esibingelelweni. Lowo wayikhululela kuAzazele inkunzi yebhokhwe, wozihlamba iingubo zakhe, awuhlambe umzimba wakhe emanzini, emveni koko angene eminqubeni. Ke yona inkunzi entsha yenkomo yedini lesono nenkunzi yebhokhwe yedini lesono, ezigazi langeniswa ukuba licamagushe engcweleni, zokhutshelwa ngaphandle kweminquba, zitshiswe ngomlilo izikhumba zazo nenyama yazo. nomswane wazo. Lowo uzitshisayo wozihlamba iingubo zakhe, awuhlambe umzimba wakhe emanzini, emveni koko angene eminqubeni. Koba ngummiselo ongunaphakade kuni ukuthi ngenyanga yesixhenxe ngolweshumi enyangeni leyo niyithobe imiphefumlo yenu, ningenzi namnye umsebenzi, nokuba ngozalelwe ekhaya, nokuba ngumphambukeli ophambukele kuni, kuba ngaloo mhla uya kunicamagushela ukuba anihlambulule nihlambuluke ezonweni zenu zonke phambi koYehova. Yisabatha kasabatha kuni, noyithoba imiphefumlo yenu, ngummiselo ke ongunaphakade. Wocamagusha ke umbingeleli lowo uya kuthanjiswa amiselwe ukuba abe ngumbingeleli esikhundleni sikayise, azinxibe iingubo zelineni emhlophe, iingubo ezingcwele, ayicamagushele ingcwele kangcwele, nentente yokuhlangana, asicamagushele isibingelelo, abacamagushele ababingeleli, nabantu bonke besikhungu. Lowo woba ngummiselo ongunaphakade kuni wokubacamagushela oonyana bakaSirayeli ngenxa yezono zabo zonke kube kanye ngomnyaka. Wenza ke njengoko uYehova wammisela umthetho uMoses. Amen. Incwadi ekuthiwa yiLevitikus, isahluko se-17. Wathetha uYehova kuMoses esithi, Thetha kuAron nakoonyana bakhe nakoonyana bonke bakaSirayeli, uthi kubo, Lilo eli ilizwi uYehova awise umthetho ngalo, lokuthi umntu ngomntu wendlu kaSirayeli osukuba exhela inkomo, nemvu, nebhokhwe eminqubeni, nosukuba eyixhelela ngaphandle kweminquba, angayizisi emnyango wentente yokuhlangana, ukuba isondezwe ibe ngumsondezo kuYehova phambi komnquba kaYehova, igazi lobalelwa kuloo mntu aphalaze igazi, wonqanyulwa loo mntu, angabikho phakathi kwabantu bakowabo, ukuze oonyana bakaSirayeli bayizise imibingelelo yabo abayibingelelayo ezindle, bayizise kuYehova emnyango wentente yokuhlangana kumbingeleli, bayibingelele ibe yimibingelelo yoxolo kuYehova. Umbingeleli wolitshiza igazi layo esibingelelweni sikaYehova emnyango wentente yokuhlangana, aqhumisele ngenqatha, libe livumba elithozamisayo kuYehova. Makungabi sayibingelela imibingelelo yabo kwizithixo ezimaxhonti, abahenyuza ngokuzilandela. Lowo woba ngummiselo ongunaphakade kubo ezizukulwaneni zabo. Wothi kubo umntu ngomntu wendlu kaSirayeli, nowakubaphambukeli abaphambukele phakathi kwenu, osukuba enyusa idini elinyukayo nokuba ngumbingelelo. Angalizisi emnyango wentente yokuhlangana ukuba alinikele kuYehova, wonqanyulwa loo mntu angabikho phakathi kwabantu bakowabo. Umntu ngomntu wendlu kaSirayeli, nowakubaphambukeli abaphambukele phakathi kwenu, osukuba esidla yonke into eligazi, ndowuchasa umphefumlo odle igazi, ndiwunqamle ungabikho phakathi kwabantu bakowabo. Kuba umphefumlo wenyama usegazini wona, mna ndaninika lona esibingelelweni, ukuba kucanyagushelwe imiphefumlo yenu, kuba igazi eli licamagusha ngomphefumlo. Ngenxa yoko ndithe koonyana bakaSirayeli, makungabikho namnye umphefumlo kuni odla igazi, nomphambukeli ophambukele phakathi kwenu makangalidli igazi. Umntu ngomntu koonyana bakaSirayeli, nomphambukeli ophambukele phakathi kwenu, osukuba ezingela inyamakazi, nokuba yintaka edliwayo, woliphalaza igazi layo, aliselele ngomhlaba. Kuba umphefumlo wenyama yonke igazi layo eli ngumphefumlo wayo. Ndathi ke koonyana bakaSirayeli, ize ningadli gazi lanyama nokuba yiyiphi, ngokuba umphefumlo wenyama yonke ligazi layo. Bonke abalidlayo bonqanyulwa. Wonke ubani osukuba esidla into ezifeleyo neqwengiweyo, engozalelwe ekhaya nomphambukeli, wozihlamba iingubo zakhe, ahlambe emanzini, abe yinqambi, ahlwise, wohlambuluka ke. Ukuba akathanga azihlambe, akawuhlamba umzimba wakhe, wobuthwala ubugwenxa bakhe. Amen.